Los pacientes de pediatría del Hospital Vega Baja ya habitan en medio de un bosque encantado. Estudiantes y profesores de la Universidad Miguel Hernández han finalizado un proyecto artístico destinado a humanizar los espacios hospitalarios y lo acaban de inaugurar. Ha sido un esfuerzo conjunto de muchos profesionales, en el que también han participado los pequeños pacientes. El bosque de la segunda planta está listo. Los niños de la planta de pediatría del Hospital Vega Baja conviven entre animales y naturaleza. Y todo gracias al proyecto de intervención plástica realizado por profesores y graduados en Bellas Artes de la Universidad Miguel Hernández. Parecía importante traer la naturaleza al hospital, que es lo que más echan de menos los nenes cuando están aquí. Se acaba de inaugurar la primera fase de este proyecto. La segunda, que se llevará a cabo a finales de año, abordará el interior de 6 habitaciones de pediatría. Esta intervención mural ha tenido en cuenta la fantasía de estos pequeños pacientes que han colaborado en la creación de los animales de este bosque encantado. De manera que quien llega a la planta sumergiera en un mundo de árboles, seres mutantes que están por los suelos, por las paredes. ¿Y qué pasó? Pues que cuando nos pusimos a hacer la intervención, los propios niños salieron de las habitaciones y se pusieron a pintar con nosotros. Y han hecho el proyecto suyo. Este bosque animado cuenta con la ayuda financiera de Asun Roca, dueña de una tienda solidaria de venta de pulseras, que destina sus beneficios a proyectos sociales. Para conseguir el dinero de la financiación del hospital ha sido con pulseras solidarias. Son pulseras que tienen un valor de 2,50 €, pero de cada pulsera se dona 1 euro. Pues más o menos hemos llevado un año aproximadamente con la venta de pulseras y se han conseguido unos 4.000 euros. Esta es la tercera intervención de estas características que realiza la Universidad Miguel Hernández en hospitales de la provincia. El objetivo es humanizar el entorno médico para que las áreas de pediatría se conviertan en espacios acogedores donde la enfermedad se esconda tras la fantasía.